vistu ca stai 'mpiattannu acquarumi. Unn'a vogghiu acquarumi, io volevo la pasta chi lenticchi. Prima itivi a lavari i manu. Allura, picciotti, stricativi buonu ca stu detersivu mi custò 5 euro. Stu saponi a mia 'un mi piaci, è chiddu du mercatinu. A prossima vota accattali la metta, accussì nni facemu puru a vibe, va accattali. Allora, Rosuccia, ti raccumannu, senza rapiri a nuddu, iti a accattari la metta. Siddu sona lu campanellu senza rapiri, ponnu essiri i testimoni di Geova, po essiri chiddi Infostrada, l'Enel, ca ponnu fattu u contrattu. Va beni, u capivu, tantu a DSL a nuatri 'un n'interessa. Mua! Chi si pigghiatu? Sempri a stissa, sì, non cancia mai. Amuninni, picciotti, amunì. Chi mi vinni sapurita sta torta, pari nisciuta da la pasticceria. Rosuccia, canciasti putiaru? I meli ca ti purtava io non ti piacinu cchiù? Ah, talè chi so belli rossi, te! Ah, e cu quali meli la facisti? Ah, dimmillu, dimmillu. Chi meli deliziosi! Ah, chi meli deliziosi facisti! Te, chista mela di Gesù, a taisti ora, 'un a taisti cchiù! Grazie, che bella russa sta mela! Amunì, taistala, taistala e poi mi dici! Pi tia sta murennu, m'hannu dittu ca sta murennu, io ti voglio bene, dammi nu vasu, bella accussì nun po' murì. Cu è ca mi svegliò? Giovanotto, ti vogghiu beni, mi portamu a casa, maritami. Mi ti sta purtannu u ciriveddu a lamiera, ancora mancu ti stai zitta. Botta di sali a mia quannu ti svegliavu, t'avia a lassari ddà menza nanetta a stricaricci i mutanni. C'è veru ca c'è u castello? Quantu castelli hai? Ma quali castelli e castelli? Ti pari ca sugnu Nino D'Angelo?